Tere hommikust kõigile, kes olete ühinenud täna Empowermenti kogemuslooga. Täna mul on külaliseks Vilve Vene, kes räägib ühest huvitaval teemal, et kuidas luua ja juhtida meeskondi, kes tahavad ehitada maailma parimaid panku. Tere! Võib-olla alustuseks siis nii palju, et kõik inimesed võib-olla ei ole kursis sellega, et miks sa siin oled, milleks sa oled elus hakkama saanud, et võib-olla räägi jausalt ära. Ja, päris pikka elu elanud. Ja tegelikult kuidagi on juhtunud niimoodi, et minu selline professionaalne elu on olnud seotud finantstehnoloogiaga. Ja tegelikult õppisin matemaatikat, raske valik oli, selles mõttes, et ma tahtsin, mul õpetajalt meeldis kirjutada, kas eesti keel, et minust oleks saanud kirjanik, või siis jah, rakendusmatemaatika, mis on siis nagu computer science tegelikult nagu tollel ajal. Ja vene aeg oli, kõik oli ette määratud ja siis tuli see suur vabanemine. 91 ja 92 ma liitusin väikse tiimiga, kes siis hakkas tegema panka. See pank oli Hansa Pank, kõik me teame. Ja 10 aastat ma siis olin Hansa Pangas ja vedasin siis meie oma pangasüsteemi arendamist, IT-arendust seal. Alustasin programmeerimisest, tegin kõike, kuni siis tiim oli juba mida oli lõpuks üle Baltikumi 300 inimest. Ja see on selline unelmate aeg, ütleme niimoodi, kui ma nüüd tagasi vaatan. Et Hansa Pank oli organisatsioon, kus kui mingi aeg tagasi hakkasid kõik rääkima agiilsusest, kuidas me peame ka hirmus agiilsed olema, siis mina ei saanud aru, millest me räägime. Sellepärast, et Hansa Pank oli aastal 92 agiilne, eks ole. Seal oli nagu absoluutne usaldus inimeste vastu, tiimitöö, arutasime kõike koos, otsustasime, tegime ära. Ja see oli lihtsalt fantastiline, kuidas mingi väike kamp, noori inimesi tuli kokku ambitsiooniga teha siis luua pank, mis on kõige innovaatilisem kogu maailmas. Ja siis selles siis kasvas tegelikult Baltikumi suurim pank ja tõsine nagu edulugu. Ja no, see muidugi see kogemus, mis seal tuli, et sa oled oma pea ja kätega ehitanud midagi nii keerulist ja suurt nagu siis pangasüsteem, eks. Kas riiulist ei olnud midagi võtta? Tead, noh, küll oleks olnud, aga meie jaoks olid need summad, mis nende süsteemidest küsiti. Nagu, sorry, meil lihtsalt ei olnud raha. Ja tegelikult see, et meil raha ei olnud ja et me ei saanud osta ja tehnoloogiat, mis maailmas olemas oli, mängis meie kasuks. Sest et kõik need süsteemid mis olid ju vanad. Vanad, eks ju. Meie siis oma lapseliku sellise pealehakkamise ja julgusega ja ütlesime, okay, et me teeme ise ja meil on kõik kontorid kohe on onlineis ja meil on kohe PC Pank, eks ole, Telehansa omal ajal, eks ole, natuke hiljem internetipank ja oleks me ostnud tuumiksüsteemi kuskilt väljast mingi vana, siis no, see ei oleks olnud võimalik. Sellist kiiret arengut poleks olnud võimalik teha. Ja siis see Hansa Panga edulugu siis minu jaoks päädis sellega, kui rootslased panga ära ossid. No, kõik muutus nii drastiliselt, et kui meil sinnamaani oli tõesti niimoodi, et oli vaja midagi teha, arutasime läbi, Indrek Neivel ütles, jah, lähme, teeme. Ja täielik toetus oli juhtkonna poolt ja tegime ära. Tegime kiiresti ja tegime ka hästi, eks ju. Sest et süsteem muideks töötab täna veel Baltikumi 3. pangas. Ja siis hakkasid auditid. Siis me pidime nagu tõestama kõik võimalikele audiitoritele, et jaa, me ikka saame aru, mida me teeme ja süsteem võib ikka niimoodi töötada, ei peagi olema mingit suurt mainframe'i kuskil nurgas. Ja nii edasi, ühesõnaga tohutu selline enda tõestamine ja kvaliteedi igasugused protseduurid, ühesõnaga enam ei olnud arengut, olid nagu protseduurid, eks ju. Ja noh, selle kogu selle protsessi käigus siis hästi palju inimesi tegelikult, noh, kaasarvatud kunagised asutajad, eks, siis lahkusid niimoodi üksteise järel.
Ja siis mingi hetk oli mul niimoodi, et ma lihtsalt ei jaksa enam. Ma ei jaksa sellepärast, et see ei ole see koht. Ma ei taha majahoidja olla. Ma olen harjunud ehitama. Ja siis me koos siis kolme kolleegiga otsustame, et okei, teeme oma firma. Ja miks oma firma? Oli väga lihtne, et noh, Hansa Bank oli tõesti nagu mingi nagu Eesti, nagu selline nagu the ettevõte. Et vaatasime ringi, nagu mitte kuskile ei tahtnud minna. Ei olnud nagu ühte kohta, kus oleks tahtnud töötada. Ja siis otsustasime, et okei, teeme siis ise endale. Ja nii sündis Icefire. Ja Icefire saamislugu on selles mõttes selline, nagu need, ma siia maani, nagu, mida praegu naerma see, et need endale antud lubadused. Et me ei kasva kunagi suuremaks kui 30 inimest. Sellepärast, et meil oli see, vaatasime, see Swedbankas oli nagu nii suur ja kõik, mis sellega nagu kaasnes. Ja tuli kogu see bürokraatia. Me ei taha seda. Me ei taha. Me tahame, et meil oleks meie väike tiim. Me teeme asju hästi kiiresti efektiivselt. No loomulikult kasvu ei saa piirata. Ja kui me siis 2000 tagasi Icefire ära müüsime, on selline noh, minu jaoks selline märk, et Icefire ei olnud küll kõige suurem, aga ta oli kindlasti üks kõige professionaalsemad IT-ettevõtteid, mis Eestis kunagi on olnud. Või noh, üldse. Siis check.com, kes siis on, või mis on Euroopa fintech, mingi aeg tagasi ta oli fintech number 1. Ja teda ei ostnud, meil ei olnud ju toodet. Me olime tegelikult, me ostasime teenust, eks ju. Ehitasime täpselt klientidele sellised süsteeme, nagu nad soovisid. Ja nad ei ostnud toodet, nad ei ostnud kliente, nad ostsid inimesi. Nad ostsid tiimi. Noh, mis saad sellega... Kas inimesi või tiimi? Tiimi. Et noh, Icefire oli nagu see noh, ma võin sellest nagu tunde rääkida, ma ei lähe praegu väga, väga detaili, aga me toimisimegi nagu tiimipõhiselt. Meil oli nagu tohutult tugevad tiimid, kes siis võtsid ühe projekti teise järel ja kui me räägime tiimidest, siis noh, me olime jõudnud nagu sinna maani, kus tiimid muutsid nagu ise ennast arendavaks ja ise ennast parendavaks. Nagu teeme, võib-olla me räägime natuke pärast pole sellest. Ja siis 2019 siis me asutasime järgmise firma koos siis mu partneritega Icefire'is. See oli siis Tuum miks uus firma, miks mitte Icefire'i nagu oli see, et me hakkasime arendama ja müüma toodet. Ja toode ja teenus ühes samas firmas ei toimi, sellepärast, et teenus tapab alati toote ära. Klient on alati number 1 ja Tuumas kasvuettevõtte elab siis investorite raha peal ja see oli minu jaoks täiesti nagu uus kogemus. Ja võib-olla ka, noh, ma nagu õppisin endast väga palju ja ka seda, et kui sa ikka oled harjunud nagu eluaeg, nagu, et otsused on sinu omad, eks ole, ja sa võtad nagu vastutust kõige selle eest, mis toimub. Ja äkki on see, et sa pead nagu hästi palju laveerima, ja otsustele heaks kiitu saama ja et see on rohkem nagu selline nagu minu enda mõtete müügitöö, kui see, et ma tõesti nüüd teen midagi ja kiiresti ja hästi, siis jah, kui ma nüüd oma järgmise firma teen, siis ma võib-olla ei lähe seda viisi maailma teed, aga see oli paratamatu, sest me pidime kiiresti kasvama. Hea küll, aga läheks sinna Hansapanga juurde tagasi. Hansapank on hästi vahva, sa ütlesid, et kunagi alustasid, et teid olid vähe, et hakkasid ehitama Hansapanga. Ja aga teispidi ma mäletan, et Hansapanga juhtus ka üks lugu, et kui ta kasvas, te ei kasvanud mitte organis, te pidevalt võtsite üle teisi organisioone. Kuidas see oli nagu võimalik, et nad integreerusid nii hästi? Jah, see on väga hea küsimus, kuidas see oli võimalik? Kuidas see oli võimalik? See on tegelikult, see on... Üks kõige keerulisemaid ülesandeid. Ja me tõesti suutsime sulandada. Ja esimene siis selline suur ühinemine oli siis Hoiupank omal ajal. Ja see on natuke naljakas lugu ka, et meil oli Hoiupank, aga ühinemine, on tegelikult Hansapank pits Hoiupanga üle, olgem nüüd ausad. Ja siis meil oli ausa valikukomitee. Et aga ütled, ausa valikukomitee, see oleks nagu... Aga
Iga üks pidi siis uuesti kandideerima oma töökohale. Ja loomulikult seal oligi nagu see, et ega ühinemiste ja ülevõtmiste puhul on alati see, et ega kõik inimesed ei jää. Sa pead suutma selle kultuuri omaks võtta. Ja minu jaoks on alati olnud, kui me räägime nagu tiimidest ja on olnud nagu väärtused on nagu üks asi, mis on nagu kõige olulisem, selles mõttes hästi palju me räägime väärtustest, meil on seina peal kirjas mõnes firmas aga tõesti nagu nende väärtuste järgi toimimine. Ja Hoiupanga ühinemisel oli see, näiteks meil tehnoloogia tiimis pool tiimist lahkus ja läksid järgmis panka tegema ja need, kes olid nagu hästi õppimishimulised ja sellised nagu avatud nagu uutele mõtetele, uutele tehnoloogiatele ja ka uutele kaasastele ja sellele viisile, kuidas me töötasime. Need siis tulid meile ja see oli selles mõttes hüppe, et ma siia maani praegu, kui saaks seda küsisid, mul tuleb mõned inimesed silme ette, et kui palju nemad tegelikult tõid meile nagu uut ja sellist nagu lisasid väärtust ja lõpuks me saime üheks. Ja tegelikult toimis see ka, see ei olnud alati lihtne. Näiteks Läti pangaga me kuni lõpuni tegelikult natukene. See ei sünni nagu iseenesest. Vahel on ka see, et sa pead ikka natukene survestama, et see nagu toimuks. Aga jah, kui ma olen siin vaadanud pärast hiljem mingit, kus on ka meie kliendid olnud pankade nagu ühinemislugusid ja uute pankade loomise lugusid, see ei tohi karta. Ja kui tiimid tööle ei hakka, siis sa pead nagu mõtlema seda, et mis on see põhjus. Ja konfliktid on hästi, hästi nagu lihtsalt tulema. Minu see konflikt ei tohi nagu karta ja konflikt tuleb lahendada. Kui sa konflikt ei lahenda, hästi, hästi tihti sa näed seda, et oi, ma parem ei katsu seda, eks ole, et äkki läheb põlema, eks ju. Ja see saab ainult ajas hullemaks minna. Sa tõid ühe huvitava termini üles, kultuur. Ja öeldaksegi, et ühinemiste puhul ongi hästi oluline, et on kultuur olemas. Aga tihti peale, kui ettevõttes räägid juhtide ja räägid personaalijuhtidega, siis nad räägivad, et nad tegelevad ettevõtte kultuuri parandamisega, aga siis sa küsid, et mis asi see kultuur on? Kuidas sa defineeriksid, mis on ettevõtte kultuur? See on hästi, hästi, hästi palju erinevaid asju. Aga kui ma nüüd hästi, hästi lihtsalt nagu lähenen, ma lähen jälle sinna väärtuste teema peale, eks ole, et ka hästi palju räägime, eks ole, ja siis meil on kirjutatud sinna seina peale ja siis tegelikult me toimime hoopis nagu sootuks nagu teisel viisil. Ettevõtte kultuur on tegelikult on need alusväärtused ja me toimime vastavalt sellele. Nii Icefire'is kui hiljem ka minu ajal Toomas, mis meie jaoks oli. Minu jaoks on hästi, hästi olulised nagu sellised asjad, nagu et on usaldus. Usaldus on number üks. Usaldus tiimis. Mida see tegelikult nagu tähendab? Tähendab seda, et minu jaoks tähendab seda, et kui meil on seal 10 inimest tiimis, kui need inimesed enam ei karda, nad ei karda tulla ka kõige hullemate ideedega välja. Okei, kas ma ütlen seda, kas ma teen seda, oi, tema on siin nagu minust võibolla tähtsam, tema on minust võibolla targem, eks ju. Siis on loovus on pärsitud. Ja kui ma mõtlen Icefire, siis Icefire'i väärtused olid usaldus inimeste vastu. Ja see tegelikult, mida see tegelikult võimaldas? See võimaldas seda, et inimeste loovus sai vabaks. Ja tiimid hakkasid ennast, hästi lugesin sinu seda webisaidilt ja sellest tiimide treenimisest. Ja minu jaoks nagu ma tagasi vaatsin, oli see, et ideaalis on olukord on see, kui tiimid hakkavad ise ennast treenima, ise ennast parandama. Ja just see loovuse vabaks laskmine ja usaldus. Näiteks osades, see on kultuuri väga, väga oluline osa. Osades ettevõttes see on, osades ei ole. Ja ma olen nagu nii palju näinud seda, et
me räägime usaldusest, me räägime väärtust ja siis on see, et kui inimene ütleb sulle ühte ja siis läheb selja taha, räägib teist, kus siis, kuidas sellises ettevõttes saab üldse tekkida tiimid, kus inimeste loovust saab vabaks? Tagasidega on sama asi, eks ole, et... Kas julgevad äkki? Kas julgevad, just. Mis juhtub, eks ja? Et, jah, et... Nüüd on üks hästi vahva raamat, et Alan Coyle on kirjutanud, see on Culture Code ja ta ütleb, et kaks esimest sammu, kui tahetakse ettevõttes ehitada kultuuri, siis esimene asja on see, et inimesed peavad olema julged, et julgem olla avatud. See tähendab, et rääkima asjadest nii nagu on. Mitte ilustama, et no, meid on mingil hetkel õpetatud Eestis, et ilustame ja ärme räägime halbadest asjadest, on ju, räägime halbadest asjadest ilusast. Ja just. Okay. Ja teine asi, ta ütleb, et teine oluline asi, et meeskond toimiks, on see, et inimesed peavad julgema olla haavatavad. Täpselt. Et kui nad saavad tagasidet, siis nad pane teflonit, nad ei hakka väitlema, vaid tänavad. Ja püüad mõelda, kuidas saada nagu paremaks, et ma saadaksin sinuga paremini suhestuda. Ja. See on kõige suurem julgus tegelikult, on julgus olla haavatav. Ja see tulebki täpselt selle usalduse, kui, mis see Andres nüüd must siis mõtleb, ei, ma parem ei ütle seda, eks ole. Või, okei, ma ütlen, sa ei ole sellega nõus, sa ütleb mulle vastu, aga meil tekib dialoog ja meil tekib tegelik kontakt. Ja ma olen alati, minu jaoks on nagu see inimene ja inimese käitumine ja miks me ja tiimide dünaamika, et juba hea küsimus, miks sul on kaks tiimi, professionaalselt, oskuste poolest, täiesti võrdväärsed, miks üks tiim suudab nagu lühikes ajaga teha midagi, luua midagi nagu märkimisväärsed ja teine, mul oli kunagi Ice Fire Rabin üks projekt, mis oli väga-väga tähtis. Ja see oli mitte päris algusaegadel, aga suhteliselt nagu jah. Ja mis me siis tegime? Me panime sinna, tegime tiimi, kus meil oli kõik staarid. Ja kuna me tead, kuu aega möödas, midagi nagu ei ole. Teine kuu möödas, ikka nagu midagi ei tule. Ja tead, mis siis juhtus? Juhtus see tegelikult, et nendel inimestel oli nagu nii suur respekt üksteise vastu, et keegi ei nad ei suutnud võtta vastu otsuseid. Sellepärast, et keegi ei öelnud teisele, et kuule, teeme nüüd niimoodi, see asi ei, minu arvates see asi ei toimi või lepime kokku. Ei, nad nagu, see oli nagu klubi, nad siis nagu arutasid ja siis me nagu muutsime, tegime sellest tiimis muudatused ja ikka kas toimima. Hästi huvitav. Vaata, sa rääkisid, et me rääkisime just seda, et inimene julgeb olla haavatav, see tähendab, et inimene tunneb ju psühholoogiliselt ennast turvaliselt. Ja tihti peale ettevõtted, kui ma vaatan väärtus, siis väärtust on ühed asjad, aga ei mõtlestatagi läbi, et läbi väärtuste me loomegi selle, ütleme, psühholoogilist turvas. Teine pool, mis ma olen näinud, mida sa just ütlesid, et väärtus tohi seina peal elada, vaid väärtuste järgi me peame elama, et tihti öeldakse, et kui uus inimene tuleb majja, siis 2-4 nädalat on kõige olulisemad temaga teha vestlusi. Kõik arvavad, et uurida, et kuidas temal läheb. Pigem tuleb küsida, et mida sa näed, kus meie sõnad ja teod ei lähe kokku. Ja, täpselt. Siis tema näeb selgelt. Tema veel näeb. Jah. Sa sees oled, siis asja tihti sa ei näe. Sul tekib nagu oma kujutluspilt sellest, eks ole, et kuidas nagu asja toimib. Minu jaoks... See, et kas see kultuur on tegelikult olemas, kas väärused tegelikult nagu klappivad sellega, mida me räägime, see tuleb hästi toredalt sellest välja, et kui tuleb uus inimene, kui sa värvad uut inimest, tahad seda inimest uutselt saada, mis oskab nagu nii hästi, nii palju asju, eks ole. Siis kui su enda olemas olevad töötajad räägivad ja silmad särades, eks ole, kuidas me töötame, mida me teeme, millesse me usume ja või on see selline ja miks osad ettevõtted on väga, väga atraktiivsed, ongi tegelikult see, et need tänapäeval ma arvan, et inimene ei tule enam sellepärast, et saab ta natukene rohkem raha või mitte, eks ole, ta tahab olla kuskil, kus
kus tema, tema tõekspidamised, tema väärtused ühtivad selle ettevõtte omadega ja ta tahab teha midagi, millel on tähendus. Ja siis ja kõige parem seda müüma on selle firma enda töötaja, mitte see juht, kes mitte HR, eks. Aga lase nad kokku tiimiga ja kui see tiimi liikmed tõesti silmad sõrades räägivad sellest, eks ole, et kuidas meie siin töötame. Siis see on kõige parem ja see näitab ka seda, et tegelikult need väärtused on olemas ja see kultuur on olemas. Mulle üldiselt meeldis, et ma käisin pooltis kuud tagasi kohtusin Priit Alamäe ja Kadi Tammkõrvaga ja Nortalist ja siis nemad rääkisid ka sellist asja, et kuidas nad on püüdnud nagu oma äri arendada erinevates riikides. Ja siis kui kuulsid, siis lõpuks salakood oligi see, et nad ehitavad igasse riiki algul väikse tiimi 3-5 inimest, kes nakatakse Nortali kultuuri ja kui need tõesti särasilmselt juba toimetavad, siis nad ostavad üles firma, kellega nad jõuvad strateegiliste klientideni, aga see tuumik, viiene tuumik suudab, ütleme, rakendada sellise, noh, ma nimetan Nortali noodikirja ja siis võivad eri rahvustest inimesed väga kiiresti ja lihtsalt kokku mõelda. See väga peegeldub must tagasi, kui me, mida me Hansapanga ajal tegime Leedus. Kui räägid erinevate inimeste ka, et leedukatega on ikka keeruline koos töötada ja lätlastega palju lihtsam. Meil oli vastupidi, aga me tegime täpselt seda sama asja, eks ole, et me alustasime seal nullist panga ja valisime omad inimesed, kes olid meie leedukad. Ja pärast seda, kui me ostsime ära ühe väga suure panga, siis see kultuur võeti üle, see levis. Ja meil ei ole kunagi mitte mingit probleeme, eks ole, et leedukadega koos midagi teha. Aga Lätis meil oli nagu kohe oli suur pank, olemasolev pank, mille Hansas ära ostis. Ja et ma arvan, et see toimib väga hästi. Siis te Leedust töötasite, tõistasite, nagu seda teoreemi öeldakse, et kui kaks inimest saavad kokku, siis tekib tahes tahtmat kultuur, koostöö. Ja on see asja, et on kolm ettevõtetes kaks võimalust, et kas juht teadlikult loob ja arendab kultuuri või on see, et kultuur tekib ka ilma tema sekkumiseta, aga siis ei puu ruugi seda alle tihti peale meeldida. Ja. Kumba sina nagu eelistaksid? Ma arvan, et tahes tahtmata ta ikkagi nagu, kui sa alustad ettevõtet, siis see kultuur hakkab sealt tulema. Ja siis sa valid endale inimesi, kes nii Aissis kui Tuuma alguses, aga samuti Hansas oli see, et me vaatseme alati kõigepealt inimest, me ei vaadanud oskusi. Ja sest oskused on õpitavad. Kui on tahe õppida ja mis oli ka üks selle kultuuri osa, eks ole, et uudisimu ja tahe õppida, siis oskused on kõik omandatavad, aga inimest sa ei muuda. Et mina arvan ikkagi, et ta tuleb sealt nagu sellelt algusest hakkab areneva ja levib. Ja, et see on et selline asja, tihti peale ma ka ettevõtetega vestlen ja siis küsin juhilt, et palju see inimesi juhid, siis noh, tavaliselt nad ütlevad, meil ettevõttes on 700 inimest, ma juhin 700, ma ütlen, tegelikult sa juhid 700 inimest. Ja kui sa suudad 7 inimesega kehtestada selle sobiva nagu kultuuri, siis see, minul on tunne, et see on nagu nakkuslik. Jah, see hakkab ise. Läheb nagu väike kasvaja, aga hakkab levima. Ja siis tuleb silma peal hoida. Selles mõttes, et tegelikult tiimid ise on kui see asja on niimoodi kasvanud, tiimid ise on väga ise reguleeruvad. Kui on olnud ka juhtum, et kui üks inimene ei sobitu või hakkab nagu see tiim ise lõptulemusena sellel ühel ei ole enam hea olla. Et seda võib võtagi, et vaata, inimesel on ka organism ja tihti peale ju mõnel inimesel mingi organism, et võib-olla siis panaks tehis ütleme või kellegi teise ütleme, siis doonor organ ja seal on ju ka see põhi asja, et kas organism võtab ta vastu ja võtab vastu ja organisatsioon algab ka vist OR et võib-olla siin on meil ikka mingisugune bioloogiline seos olemas. See on nii huvitav. Ma eile mõtlesin selle üle, et kuidas me tavaliselt,
Siin Andres teed uue firma, eks ole, kuidas sa seda nagu endale neid kaasasutajad seal nagu valid, eks ja. Et üldse, kuidas me teeme, on see, et me mõtleme, et oi, et Jüri oskab juba hästi müüa. Mari on tehnoloogias nii tugev, eks ja. Ja Ott, eks ole, teab finantsidest ja üldse juba kunnib nagu juba hästi. Lööme käed, teeme. Need on oskused. Need on oskused. Oskusi on paljudel inimestel, eks ja. Ja me saame kõik need inimesed endale tööle võtta nende oskustega. Mida tegelikult ja ma olen ise sama asja teinud. Ja, aga tegelikult, mis on nagu oluline, on see, et kui sa otsustad kellegagi koos midagi teha, siis on see sama see väärtuste teema on üks. Teine asja on see, et oleks ettevõtja mentaliteet. Ettevõtja mentaliteet ajal mina mõtlen seda, et inimene on võimeline võtma vastutust ja saab aru, mis see on. Sest et kui see nüüd nagu see sama see ettevõte kasvab, tekivad seal erinevad tiimid, siis on ju kahte moodi võimalik seda teha, eks ju, et võtan järgmise juhi ja siis on need inimesed seal kuskil seal. On võimalik teha niimoodi, et ma kasvatangi horisontaalselt. Mina olen nagu seda horisontaalselt meelt. Et mul on suur eesmärk, siis mul on tiimid, kellel on siis suurest eesmärgist tulenev oma eesmärk, visioon on üks, ambitsioon on üks ja nad on ise reguleeruvad. Ja seal sees on erinevad rollid ja kõik rollid on ühtemoodi tähtsad. See on hästi oluline. Ja mis siis hakkab juhtuma, on see, et inimesed võtavad ise vastutuse selle tulemuse eest. See on nagu, nad hakkavad käituma nagu ettevõtja. Nagu see firma oleks nende endi oma. Kui sa teed seda niimoodi, et ja ma ütlen sulle, Andres, tead, ma ei ütle sulle mitte ainult, mida sa pead tegema. Ja on juht, eks ole. Vaid ma ütlen sulle, kuidas sa pead seda tegema. Siis sa kaob ära. Okei, tema ju teab. Ja ma teen siin 8-5, eks ole. Ta mul seda ei öelnud, ma seda ei tee, eks. Et initsiatiiv ja loovus läheb ära. Seda ei ole enam. Ja see on nagu üks pool. Ja minu mõttes see on nagu hästi juhtidel hästi suur väljakutse alati. Sa ise ei saagi aru, kus sa seda teed. Ja ma olen ka kunagi seda, ma olen sinna nagu jõudnud, et seda ei tohi teha. Või et nad see ei ole. Ja ma olen ka seda teinud. Ja teine asja, mida tehakse, mina nimetan seda Laisa juhi sündroomiks, on, ma läksin siin nagu kriitika poole peale, aga Laisa juhi sündroom. Ja see on minu jaoks see, et ma valkan sus, sul on selline CV, eks ole. Ja sa ju tead, sa oled prof. Ja ma rohkem suga ei tegele. No täpselt see, mis sa ütlesid, et esimene kaks nädalat peaks selle inimesega nagu kogu aeg nagu rääkima ja küsima, et kuule. Andres nüüd hakkab tegema seal, eks ole, küll ta nüüd müüb või küll ta nüüd siis seal. Ja tähendab seda, et ma ei anna talle, kõigepealt ma ei juhida sisse, ma ei anna talle tagasid, et ma ei ole talle partneriks. Ja siis, kui sealt midagi ei tule või nagu tulemus ei ole see, siis ma olen nagu raam, et CV oli nii hea, tegelikult on ikka väga vilets vend, sadame minema. Ja sa näed nii tihti. Kui palju juhid ennast nagu mõttest, et ma olen viimasel ajal ise püüdnud, et kui mingisugune probleem tekib, siis ma esitan endal küsimuse, et kus mina olen eksinud, mis ma olen valesti teinud. Mõni kord tõesti valikus ka valesti, aga hästi tihti on just see asja, et ma need tee tähised, et on nagu kokkuleppimata või tee tähised läbi rääkimata. Et kuidas sulle endal tundub? Jaa, ma arvan, et see hästi tihti juhtub. Hästi tihti juhtub. Mina olen hästi palju nagu selline, et ma vaatan kogu aeg nagu tagasi. Ma ei kahetse kunagi mitte midagi, eks ole. Aga ma alati arvan, et alati saab teha paremini. Alati saab teha paremini. Ja ma olen sama asja teinud. Ja ma arvan, me kõik tegelikult teeme, et ma enne lõpu oma selle, täna ma
ei ole enam tuumas, aga selle lõpus ma jõudsin nagu selleni, et kui oluline on tegelikult inimestega rääkida. Et hästi tihti on juht ja ma olen teinud seda omal ajal väga palju on see, et inimene tuleb mingi murega sul ja sa hakkad kohe aitama. Mina olen ju juht, eks ole, et ma pean teda aitama, eks ju. Tegelikult inimesed hästi tihti räägivad selleks, et saada ise selgust. Ja kunst on tegelikult aidata inimesel ise ennast aidata. Ja see on tegelikult minu mõelest juhi nagu põhiline roll. Et inimesed ise jõuavad sinna maani, kuhu nad tahavad, kuhu nad tegelikult, kuhu mina tahan, et nad jõuavad. Mina muidugi ka tahan, nad ise ka tahavad, eks ju. Aga mitte see, et ma näitan näpuga ja ma, sest et mul ütles üks inimene hiljuti nagu ja minu mõttes on nagu sügav tõde sees, et nii kui sa lähed aitama, nii sa sead ennast kõrgemale. Oled sa võinud selle peale? Olen. Ja, nii sa sead ennast kohe. Mina oskan, mina teen. Ma läksin kooli uuesti, eks ju. Ja need on, noh, just, ja miks ma läksin, oligi see, et ma tahan ühel päeval teha nagu seda, et ma aitan nagu organisatsioonidel ja tiimidel ise ennast aidata. Eks ma õpin gestaltteraapiat ja esimesed 2 aastat on hästi palju nagu tööd ise endaga. Ja pärast on siis nagu see, et kas sa lähed nagu organisatsiooni suuna peale või siis nagu päris teraapiasse, aga mul on just nagu see organisatsiooni. Ma olen ükskord elus näinud, kuidas üks inimene on teinud seda meie tiimiga. Ja tead, see kogemus oli lihtsalt nagu silme avav ja siis ma mõtlesin, okay, et ma tahan ka üks hetk seda osata. Aga see oli hästi vahva, mis sa nagu just rääkisid, et kõik, et esimene asja me rääkisime sellest, et vau, et kui tahavad inimesed koos teha, siis nad peavad olema julgema avatud olla, et teine asja pidi olema see avatus. Kolmas osa sa just tõid just selle niimoodi ühise tähenduse, ainult, ega tähendus lõpuks seob inimesi, ainult. Et meid on ju aastasadu õpetatud, et isegi kui me räägitakse Jumalast, siis Jumal ju on ka see, kes toob valgust, ega peale rasket elu. Ega juht on ka ettevõttes ju Jumal. Ta ju kirjeldab visiooni, kauni otsus tulemus on. Ja see nagu seob inimesi ja siis meie need väärtused aitavad meil raamistada seda ühist minekut. Mulle õudselt meeldis, ma ei suuda praegu meenutada, kes seda ütles, aga minu jaoks omas nagu nii tähendust, et milline on siis see ideaalne juht, eks ju? Et kui tal on kujutlusvõime ja reaalsustaju, on ju 2 nagu polariteid tegelikult, eks ole, et üks on ühel, aga selles inimesel on mõlemad need olemas ja kui me siis lisame sinna need liidriomadused, eks ole, tal on nagu kõik need peasin üles lugema, siis ongi see, et siis see inimene suudab nagu motiveerida ja initsiatiivi nagu vallandada. Ja üks asi võib-olla veel, et kui me nagu juhist räägime, et hästi tihti inimesed mõtlevad, et kui ma olen juht, ma pean nagu kõike oskama, kõike teadma. Ei pea. Ja see on see sama see haavatavuse teema, eks ju. Et ma julgen tunnistada, et jah, ma ei tea, aga sina tead seda palju paremini. Räägi mulle. Aga ma arvan, et see ongi ju juhi olemus, et juht ju värbab endal teised inimesed tööle sellepärast, et ta ei oska kõik. Aga me käitame väga tihti juhid käituvad niimoodi, et ma lähen nüüd sinna koosolekule, eks ju. Eks esimest ma veel enne ei meeldi just see osus kuulata ja just tolgagi seda pidi, et meil on üks hästi vahva klient on Fram. Ja Frami juht, neil on 6 ülevaatus koosolekud, kus juhid annavad ülevaata, kuidas nad liiguvad eesmärgi poole. Vanast oli ikka teised antsid seda pidi, aga seal annavad seda pidi, kuidas nad käituvad. Ja alati Rasmus alustab väärtust ja sõks asjadega, aga ta igaks kuuks paneb üles ühe nii nimetatud sitaadi või lause. Ja ta tahab, et noh, et maja võtaks nagu vastu. Viimane kord ta võttis Kim Scotti ühest artiklist lause, et see oli selline, et kuulata, et mõista, mitte vastata.
See noh, hästi just seda niinimetatud aitabki nagu mõtestada võib-olla tihti peale juhi rolli on ju, et kus on loodki inimesel võimaluse, et ta saab rääkida, ja. Ta saab endale reflekteerida läbi selle rääkimist, ta leiab lahenduse ja ta ise võtab endale vastu ka otsus, et kuidas ta liigub. Sinu kui juhi roll on kuulata ja küsida võib-olla mõned küsimused, millega sa suunad. Nagu seda protsessi. Mul on hea kolleeg Toomas, kes seal Frommiga just tegeleb. Tema põhimissioon, mida ta ütleb juhi kohta, ongi, et juhi missioon on suunata oma meeskond suurepärast tulemustele. Ja ta hakkab tagant otsas pihta, et juht peab suutma esiteks visioneerida, kuhu tahab jõuda. Keegi peab võtma selle vastutuse. Visioon peab olema. Teine asi, et juht peab tulenevalt visioonist õiged inimestega komplekteerima meeskonna. Ja kolmas asi ongi siis regulaarselt treenima ehk suunama inimest selle poole, et nad saavutaksid endale seatud eesmärkid. Ja see on pidev protsess. See mulle, üks asi, mis mulle nagu üldse ei sobi, mulle ei sobi, kui inimesed ütlevad, et me oleme nii suurepärased, me toimime nii hästi, meil on nagu kõik super, kunagi ei ole, sellepärast, et alati saab paremini. Ja see ongi see treenimise protsess. Mis ma enne ütlesin, et mulle õudselt meeldib, et see hetk, kui tiim ise võtab selle üle, see enese parendamise initsiatiiv tuleb seest poolt. Siis on minu mõelest nagu see juhi töö on nagu hästi tehtud. Meie aeg hakkab märkamatult otsa saab. Ma tahtsin ühe huvitava küsimuse küsida ja see, noh, ma arvan, et palju see juht nagu huvitab, et kuidas sina soovitad nagu kraadida ja kui tihti tuleb kraadida oma meeskondi või oma inimesi? Huvitav küsimus. Ma mõtlen selle peale, et kuidas me tegelikult nagu ju hindame, eks ole, et kuidas me nagu toimime, eks. Et üks asi on muidugi tulemused, mis näitavad seda. See on kõige nagu lihtsam, eks ju. Tulemused, aga minu arust on see ka nagu pidev protsess ikkagi, et sa, see ei ole see, et ma teen aastas korra, teen mingi vestluse ja vaatan, eks ole. Kui aegis ka mõõdetakse aastas temperatuuri, ma ei tea, kui palju suuremus oleks. See on pidev protsess. See on pidev protsess ja see nagu tagasi tõstamine ei ole ka see, et sa teed aastas, minu arust jube, mis vahepeal nagu oli suurtes organisatsioonides, et aastas ongi korra arenguvestlus. Ma räägin korra aastas oma inimestega. See on pidev protsess. See tegelikult kraadid pidevalt. Ma arvan nii. Ma naisterahvalt küsisin, et juhul kui su mees kord aastas küsib, kuidas sul läheb, et kas sa laseks ta kolmandal nädalal koju ka või? Ma vist ei laseks, jah. Ma ka ei laseks, sest on seda pidi, et ma ju tahan ju suhestada ja ega juht ju organisatsioonis juhib suhteid. Jah, täpselt. Ja kui sa võtadki selle nagu ma olen mingi hetk tegelesin sellega, et milline on nagu CEO roll tegelikult, eks ju. Ja siis on, oi, küll ta peab oskama müüa ja küll ta peab seda ja teist. Ei. Tema asja ongi see sama, see suhted, kommunikatsioon, kultuur, visioon, ambitsioon. Ja. Huvitav, oleks nagu Jeff Bezos elpanud sõnad suhu, et Jeff Bezos lõpetab iga aasta majandusaasta aruanda, ta kirjutab sellise hästi huvitav, ma soovitan Amazoni aasta aruandid lugeda, ta kirjeldab seal oma juhtimispõhiprinsiipe ja alati lõpeb see aruane ühe ja sama lausega, et minu missiooniks on hoida Amazoni sellisel, nagu ta oli esimesel päeval, ambitsioonikana, ahnena, uudisimulikuna, nii kui me jõuame teise päeva, nii tekib staasis ja pinged ja me hakkame tegelema poliitikaga. Hästi huvitav selline asja. Aga võib-olla nüüd ka meie kuulajatele, ma näen, et teil on tekinud, et siin ka küsimusi, aga selles mõttes, et teil oleks ka enda jaoks tore, et lahti saaksite mõtestada, et mis me täna rääkisime, et ma palun teile, et iga üks teist paneb kirja kolm sellist kildu või ideed, mis sina arvad, et sa võtad tänases päevas kaasa
ja püüad lähipäevadel hakata kasutama oma meeskondade juhtimisel. Ja edasi on siis, me vaatame natuke, kas meil on siin ka küsimusi, et hakkame siis vaikselt nagu küsima, et nii, meil küsimus ei ole tulnud täna. Huvitav, et kas me oleme siis nii selgelt rääkinud või... Või rääkid millestki, mis ei ole üldse huvitav. Ei huvitav. Okei, aga veel üks huvitav asi, et sa oled olnud täiesti sellistes erinevates nagu staadiumites, et Hansapangas hakkasite panema tiimi kokku, siis lõite ettevõtte, siis võtsite üle ettevõtteid. Aga öeldakse, ma olen lugenud üks vahva raamat, on et If you really want to change the world. Ja need on ühed sari ettevõtted, kes iga kahe aasta tagant teevad üks sarviku. Ja neil on 8 sammu. Ja neljas samm on see asi, et see on niinud investorite kaasamine. Ja nendel on see pandud sammuna, et vali endale õiged omanikud. Mida sinu jaoks see tähendab, et vali endale õiged omanikud või noh? Minu enda nagu kogemusega on see, et see on niivõrd oluline samm, kui sa valid endale investorid. Kuidas me tavaliselt valime? Ja noh, meie jaoks oli ju ka see, kui ma olen seda kunagi enne teinud, eks. Ja siis on ja see, et ma vaatan ikka, et see fond oleks hästi suur. See fond oleks hästi nagu tegus sellel samal alal, kus mina olen. Eks? Loomulikult see, et ta pakuks mulle väga hea valuationi pealt nagu raha. Ja need on need põhiasjad, aga tegelikkuses on üks, on see sama, ma tulen jälle sinna kultuuri juurde. Viisid ja viisefondid on ka väga-väga erinevad. Ja neil on väga erinevad kultuurid. Ja tegelikult on... Sa pead ju, see on rohkem kui abielu saad sa lahutada, eks ju, aga kui sa juba korra oled nagu raha võtnud kuskilt, siis sa oledki, sa oled seotud. Ja kui siis hakkavad tekkima pinged nagu sellelt pinnalt. See on minu mõttes ettevõtte jaoks üks kõige hullemaid asju, mis üldse saab ja juhtuda, sest see pärsib tegelikult arengut. Sa tõid jah näitetud just Hansapangast, kui muutus Swedbank aine, et omanik hakkas kehtestama tee jooks. Tol hetkel võib-olla täiesti arusamat bürokraatiat on. Võib-olla mingis osas on see vajalik, aga ta peab olema mõistlik. Või inimesed peavad aru saama. Ma saan neist ka aru, nemad ei saanud aru, kuidas meie niimoodi toimime ja kuidas me veel hästi toimime. Noh, tulid teisest kultuurist täiesti, totaalselt teisest kohast. Ja see ongi see kultuuride põrkumine. Ma olen alati öelnud, et kui on omanikud palkavad endale CEO, kes ei ole enam founder, mingis hetkes alati see nagu tuleb, siis kõige hullem, mis saab olla, on see, kui sa ta palkad, siis sa usaldad teda 100%. Ühesõnaga, tal on mandaat sinu käest ja sa pead teda 100% usaldama. Või siis ära saatma ja siis uue leidma. Sa ei saa niimoodi, et ma osaldan 8% jaa, aga ma ikka ütlen talle kuule, et ja ühesõnaga, sa ei tohi minna nagu operatiivselt juhtima. Ja see on ka see, et vali õiged omanikud, kes nagu suudavad seda teha. See on nii keeruline vahel, sest et ma saan aru, et sa näed, et noh, et sa ei saa nagu aru, sa ei saa aru, kas kõik toimib perfektselt või ei toimi või mis siis ka tegelikult nagu on ja alati ei kasva ju asi, mul on kasvu eesmärk niimoodi, miks see asi siis nüüd nii kiiresti ei kasva, eks ole, vahel ei saagi nii kiiresti kohe kasvada, vahel see läheb niimoodi, et jah, et see on nagu, ma arvan, et ettevõtte edu võtti on jah see, et ma valin nagu õiged investorid. Selles mõttes me võime ka öelda, et ega investor on ka ühtemoodi klient, kes ju ostab teilt teenust, kuidas tema raha väärtus kasvab. Kuidas tema raha kasvatab. Töötaja on ka klient, me võime võtta, et töötaja on see, kuidas tema areneb ja suvutab saavutada oma isiklikud eesmärgid. Ja lõpuks teile on teenus või toote klient, kes suudab oma äri arendada.
Okei, meil on tekkinud esimene küsimus. Mida peab tegema juht, et turu parimad inimesed oma tiimi saada? See tuleb vist meie eelmisest kogemusest. ja see... Ma arvan, et ettevõte müüb ise ennast. Loomulikult tööandja branding ja kogu see on hästi oluline. Ja kommunikatsioon ja see on hästi oluline. See on nagu must, eks ole. Et kui keegi sind ei tea, siis ka ei tule. Aga kaks asja, mis on. Et selle ettevõtte ambitsioon ja see, et ma teen midagi või loon midagi. On see siis toode, on see teenus, mis omab mõtet. Omab nagu laiemat tähendust. Ja siis, kui selle ettevõtte enda inimesed silmad särades seda müüvad, nii öelda, müüvad sellele, noh, siis see tulebki. Sest et jah, kui sa vaatad neid Eestis me väga ringi vaadata, eks ole, et on ettevõtted, kellel on talendid, on ukse taga, eks ju. Ja ma arvan, et kõigil neil on need punktid täidetud. Tuumas, me tegelikult saime nagu väga häid inimesi, mida edasi seda nagu. Ja see oli sama see, et sa ise usud ja sinu inimesed usuvad nii sügavalt sellesse, mida ja kuidas me asja teeme, et see lihtsalt kandub üle. Ma kuskilt lugesin ühest raamatust, et ega see ettevõtetega on nagu restoranidega. Et mõned restoranid taga on, ukste taga on alati sabad ja kõrval on, mis on lihtsalt tühjad on. Ja miks? Ja võibolla juht peabki mõtlema, et vau, et mis siis on valesti, kas on ruumid interiööris, kas on, ütleme, toidus või siis on seltskonnas, kes teenindab. Ja, sest inimesed hästi tihti isegi nad võivad tulla isegi natukene madalama palga peale, kui nad näevad, et vau, ma saan seal tõesti nagu ja nii palju õppida, teha seda, mis olla nagu osa sellest imelisest teekonnast, teha midagi, millel on tähendus. Aitäh sulle, Villu. Aitäh. Selle jutu eest, et kuidas luua ja juhtida meeskondi, kes suudavad ehitada maailma parima panga. Ma usun täna sinne, et see oli hästi huvitav, kui sa alguses ütlesid just, et seda pidi, et Hansapanka looma ühes, te ei osnud seda pidi, et vau, et tuumsüsteemi ja nüüd oledki oma, ütleme siis arenguga jõudnud seda pidi, et ise ehitate tuumsüsteemi. Et see on hästi vahva, mõnikord me ei pane tähele, et lähme sama koht. Aga nüüd kõikidele osalejatele, kui teil on nagu huvi ja tahtmine, paari tunniga enda meeskonnast teha selgeks, et kuidas teil tegelikult asjad toimivad ja luua niinutatud plaan, et kuidas ehitada üles see meeskond, kes suudab saavutada uskumatud eesmärgid, siis meie poolt on empowermenti poolt välja pakkuda selline treening, mille viib läbi olümpia ja maailmameistrivõistlustel osalenud härrasmees Allar Raja, kes ütleb seda pidi, et kui tiimid hakkavad asju koos tegema ja tiimis tekibki ühine tähendus ja inimesed julgevad, selle puhul on avatud ja avatavad, siis nad võivad saavutada tõesti asju, mille pärast kõik üllatavad. Aga egas midagi, aitäh teile kõigile ja kohtume sinne kahe nädala pärast. Aitäh! Kõik jääd!